Tšau. Minu vanemad Riina ja Ülo väidetavalt. Neil on pulma aastapäev ja neil täitub 22 aastat koos. Kahjuks nad ei saa välja sööma minna ega tähistama. Nii et meie selle 22 aasta tagajärje lapsed, me mõtlesime, me aitame seda neil nii-öelda ikkagi tähistada. Kuna teil on pulma aastapäev ja te ei saanud välja minna, siis me sooviksime, et te läheksite üles ja paneksite enda kõige pidulikumad riided selga. Ja siis kui me ütleme, et võib alla tulla, siis võib alla tulla. Päriselt! Jah. Tulete alla siis, kui meie ütleme. Täna ei ole reeglid. Omme. Teie öelda. Täna on reeglid meie võit. Just. Vaadake, et see küüne laua peal ei... Ema! Ema! Ole rahulik! Ole chill! Tellisime toidu ära, siis see tuib mingi aeg tagasi. Ma andsin selle Grete toast taga aknas sisse. Merit, meie põhimõtteliselt pereliige, on siin abis meil. Wow, kõige uhkem voodi lina üldse. Merit riikis seda enne salaja üleval. Oota, nad on veits erinevad, ei vä? Sirgu painutatud on see siin. Mingi vene aja, mingi ka. Kõik on riides. Nii, copyright free music käima. Me ei oskanud siin, siin oli tühi koht, nii et Grete ja Ned tõmbasid ühe selle saialille, mis siin... Või mis see lill see on? Kerbera, sorry. Vahe, mis nüüd tõivad seal? Isa magab. Isa jäi magama. Isa jäi magama või? Jaa, ist magab. Tere! Tere! Soovite lauda? Jah, laud kahele poleks. Kajuks ei ole. Kajuks on täis praegu. Oota, praegu tuleb läbi. Jah, on küll laud ja täiesti olemas. Jah, pidas teil ütleme niimoodi, meil on väga kiire aeg praegu. Juhatame lauda enne, palun Merit. Juhab, mis püüdsis? Võtke iste. Mida pekki? Ma hakkan tegema üks korda suures restoranis. Ma tean, tulge võtke iste. Jah, hästi. Tundab ruuga sisse, aitäh, Mis te juua soovite? Meil on menüüs vein ja sini kokteil. Ma soovitan prouale veini, valget veini ja väga hea maja vein. Teil on selline nägu ees, et teile meeldiks sini kokteil. Seni kova nautige kaunit atmosfääri ja meeleolu. See on siis 2850. aasta Kõll, ilusad pulma aastapäeva. Kas me laul... Ei, selle puhul ei lauda, rest on sünnipäevade ainult lauldakse. Esimene roog, mida me teile serveerime, ehk eelroane siis. Te näete, mis me teile toome. See on delikates. See on delikates. Lähme nüüd siin ka. Võtta. Igatahes toit on meil siis kolmest illist, not spons. See on nagu laada. Nad teevad laada mingi telgi all. Free kartoli, keitsupiga valo. Sirka. Mennad istuvad ja mõtled, et restoranis kuuled mikrofoni jääl. Ei ole nii hull. Võime pikniku pirku kõrval, siis püsib püsti. Nimelt tegu on siis pardifilee, fermenteeritud nuikapsa, hoisiini ja seesamiseemned ehk pardipao kuklid. See on tehtud, see on väga kuum. Ja samuti seal kõrval on meil kuk. Me saame täiesti aru, kui te ei jõua lõpuni süüa, sellepärast, et te enne seda, enne meie üllatus siin sõite. Ja peagi näete etteasteid ka. Meil on esinejad tulemas kaugelt Amerikast. Amerikast tulevad esinejad meile. Ja Finlandist. Soome maalt. Järgmisena on meile kaugelt Ameerika maalt tulnud väga talendikas tuntud ooperi flöödimängija Grete Hudson. Tema muusikalis kaasa tantsiv loomingulise tantsuga Mariette Laiman ja helise muusika Karpo. Pisar tuli silma, pisar tuli silma. Thank you very much for coming. Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Kuida eelroog oli? Väga maitsid. Miks te jätsite järele? Kaasid seda ei küsita. Vabandust, me oleme teist moodi. Me oleme otsekohesed siin. Mina... Sa jätad ruumi teise eelroa jaoks. Sest et meil tuleb teine eelroog. Teine ka. See on keskroog. Aga kas te lõpetasid rohkem, me ei soovi seda süüa? Ei, seda me soovi.
Viige nõud ära! Ma olen vahetuse vanem. Samuti meie restoranis on lapstööjõud lubatud hooajaliselt, kuna olukord on selline. Kas sa saad hakkama sellega? Järgmine on siis corn dog, hot dog, maisi ja paneeri, marineeritud sibul, sinel, ketchup ja röstsibul. Omelette du fromage, Paris, Tour de France, see on väga hea. Fantastiline. Tõesti primitsiaat. Mis te ütlesite? Vett. Proua viiendas lauas sooviks vett, palun. See proua seal, kes ei söönd oma eelvooga lõpuni, soovib vett saada. Iga kord kogu juhtkond tuleb välja. Toimkond, toimkond on siin vist restoranis, mitte juhtkond. See on jääšu! Vau, vaadake meil! Selle saite tasuta, see kuulu sinna sisse. Kiitos, Viro Laiden. Mina olen Soomimaalt tulnud siia ja nüüd, mida te näete, tõstab teid ihukarvad püsti. Tule show! Ventilatsioonid on kõik tipas, teeme korraks aknad lahti. Palju siis? Kurat. Ei, vandu täie. Taaskasutus on mulle ees. Päris toidupahat, mis meil palandatakse. Oh yeah! Oh yeah! Nice! Boozy! Boozy! Palun! Teate küll, uhketes restaurantis. Sea ribid, musse, stravaarika, barbecue, kaste ja röst sibul. Ja tavaline sibul. Ja te peate jagama. Siin võite... Ma mõtlen ka see proua. Teine hoiatus. Ainuke meie tehtud asi või noh, kreete tehtud magustoiduks. Sellise koogid on tavast kõige parema maitsega, mis see püsi koos. Särdis, et tuksuhkud teeb asja parema. Joel Ostralt, palun vaata kõrvale. Mida? Aita teda, aita teda, tal on kahvel põrvas. Oid! Tervist! Kus? Hallo? Oua! Hea, läks tualetti. Tualetti? Tualetti! Mis ta jätis su niimoodi siia lihtsalt? No ta ütles, jah, et ma käin korraks ära. Teie teid lasi üle teid lihtsalt. Ma olen vetsu vana ja vetsu aknast välja. Ei, loini! Ei, loomad ei! See tuleb see toiduinspektsioon. Kellad siis, noh. Terviseamet. Ja nüüd magustoid. Kihiline segapundar TS. Tead, abielu on ka olnud üks paras segadus. Kuvitan teile, et välimus on petlik. Maitse on täiesti teine. Kohe tuleb viimane õhtu lõppauk meelelautus. Olge valmis selleks. Ja nüüd esineb otse siit Eestist väike PT. Nii, maestro! Greta Anette Karpov! 10 points! Yeah! 10 points! Woo! Helerin Karpov! 10 points! Oh my god, Conchita Wurst! Merit Leiman! Karpov! Aga ma loodan, et jäite rahule ja ilusab pulma aastapäeva ja rokkige edasi teiega ja... No nii, ma loodan, et sul oli lahe ja nagu ikka, kui sulle meeldis see video, siis jäte jäseme pikenduses pöial üles ja... Näeme juba järgmine kord, davai, tšau! Pöial üles! Pöial üles! Pöial üles! Tahtsid teada, kus on kõik asjad? Seada või? Kus on skotis ja minema? Vahalus kööb!
väga ilus köök päriselt ka. Emal juba. Seljanka on ahjus. Seljanka on ahjus ja pidi vassa ära.